Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv tuaj saib tus dej Nab Naj na. Ntawm no yog tus choj Thaj Ngoj na, ntawm no los lawv cov chaw ua si. Ub, hnub no dej puv kawg nkaus li thiab, ob peb hnub no ntuj los nag thiab ces dej puv kawg nkaus li na. Yav tas los mas dej nyob puag hauv xwb os, tam sim no mas dej puv kawg nkaus li lawm. Yav tas los mas qhov no nrad mas lawv tseem ua ib tug ntaiv nqis rau ntawm no mam li mus txog puag nram cov tsev no na. Lawv tso tsheb rau theem qhov qab hauv no tab sis mas zaum no dej puv dhau ces lawv tso tsis tau tsheb lawm thiab. Cov nkoj no los kuj puv tuaj siab kawg, kuj tuaj pauj kawg nkaus li thiab. Ntawm no yog tus choj Thaj Ngoj na, choj hla Nab Naj, Nab Naj ib. Kuv mam li coj peb mus saib sab pem yom. Coj peb saib sab pem no na. Dej kuj puv kawg nkaus li thiab na, dej yeej puv nkaus li no na cov sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 26, tib neeg tuaj ua si coob kawg nkaus li thiab ntawm tus dej no na. Tib neeg tuaj ua si coob kawg nkaus li na, lom zem kawg nkaus li thiab na, tej tsev chaw ua si no los yeej muaj neeg coob kawg li thiab. Dej puv kawg nkaus li na, tas pas tas mas lub tsev no mas nyob tim dej nyob puag hauv xwb os, tab sis mas nyob dej puv kawg nkaus li thiab. Ces thaij li no rau nej saib xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws.